Langsung dari muka, press. Awas, Pit. Datang, datang. Lagi, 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 lagi. Orang dia punya. Orang lari, orang lari. Nih, orang ini. PP 10 nih. Noris. Noris sudah siap. Jangan kamu dua bagitu. Pet le orang, pet le orang. Dua, eh. Hati-hati. Orang siap. Aman, kontrol. Buru jang balar dulu. Gitu. Dia punya. Kuat itu. Tinggi kan? Harus kuat. Bawa Loris. Loris fokus boleh. Orang lain deh. Ada jalan, ada jalan. Loris fokus, eh. Jangan, eh, jangan, eh, jangan, eh. Ya. Keluar kuat deng dia. Kalau bola kamu ke keluar. Satu nih. Petra bale. Dia goyang, dia goyang. Jaga orang belakang terakhir, sorry. Sorry, 10 belakang terakhir. Orang tiang dua, orang tiang dua, kas kaluar. Anu, jaga dia. Rapat tinggi, rapat tinggi. Ando, Ando. Endo, pukul. Masuk. Bale, bale. Kanan, kanan. Dori, coba. Sabar, Pe. Buang, Pe. Au. Hei, hei, hei. Hei, hei. Pas, pas. Pas tu, pas tu. Hati-hati ya tangannya. Sabar, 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 sabar. Masuk tengah. Balik, balik, balik. Orang lari, orang lari. Orang belakang. Awas, orang datang. Hei. Bahaya itu, marah. Woi, banya nih. Endo sabar, Bonton. Dari muka. Wes, sini. Dua. Terus datang. Hati-hati. Pas, pas. Ade. Ade. Keluar, Nuri. Warang. Tanggung jawab. Ayo mundur ka 11 deh. Tarik, tarik. B23. Balik. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Sumber Kasih, keluar nomor punggung 13, Endo, masuk nomor punggung 19, Empon. Kuat. Beta hati-hati. Tahan. Hati-hati, Pos. Jang papa, jang papa. Jang goyang. Sorry, tarik. Jang lama, Papi. Awas, dekat nih. 10 nih. Sabar, Sil. Udah siap. Kuat, Nori. Weh, weh, weh. Jangan apa bola. Main tenang saja, TK Enrique. Satu-satu lah, habis tu. Ambil, ambil, ambil. Sabar, sabar, sabar. Au. Kasih pape sudah, teh. Buka ini. Ya, tarik dulu, tiga. Ada. Kasih, kasih, kasih. Ini masuk belakang. Hei, mau. Datang, datang, weh. Kasih. Bola, bola. Telepon. Mitra. Terus semangat. Sama. Loris belakang ini, sana. Belakang ini, coba main. Ini sudah. Tarik, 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 tarik. Tarik, bola, bola. Ya. Tarik, tarik, tarik. Harus mati dalam lapangan. Petra, katak. Satu belakang, terakhir. Orang terakhir belakang, satu. Orang belakang. Satu, satu, satu. Hati-hati ko, Bos. Loris paksa. Apa namanya? Kita bagian sampai ambil. Bola speed itu. Orang naik boleh. Udah naik. Wara. Udah siap nih. Terus kontrol. Tarik. Terus naik. Tarik. Oh, jang coba tarik. Balik, balik. Balik, tarik. Terus sabar, tenang. Itu kiper bagus. Ambil, ambil, Pe. Pe, Pe, jalan. Tambah, tambah. Jang manyasal. Itu kiper bagus, kan? Loris, kalo bola tarik. Tarik belakang. Awas, jang bagitu. Pigi. Loris, bergerak. Datang pada Petra. Lewat. Belakang deh. Belakang, belakang, belakang. Anwar. Jang kasi dia barmaeng, eh. Ini bukan pamalas sih. Ade, datang. Eh, tenang. Satu nih, ikut. Balik, balik, balik. Jaga dia. Ambil lah, ya, langsung. Jang pamalas, eh. Dalam tiga, dua, tiga. Ambil, keluar. Ya. Lewat tempo. Tarik, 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 tarik. Bintang satu barang. Iko, iko, iko. Lori, iko. Lori. 19. Tanggung jawab dia sampai habis. Itu? Hah? Temannya Pak kita? Tangan sakit barang kecil. Ini paling bagus. Iya, satu kemarin masih kecil. Oldri jang gantung. Tarik. Bale. Ada, Pet. Pet, tarik, Pet, tarik, Pet, tarik dulu. Tiga, tiga, tiga. Langsung habis tu satu-satu. Iko dia terus, ya. Wara. Iko. Iko dia, iko. Sorry, iko dia. Iko dia nih. Ini, ini. Ah, Wara ini, dia punya nih. Wara. Dengan demikian berakhir sudah pertandingan antara Super Kasih dan Elton Country dengan skor imbang.